wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syukur keuhadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka geubri sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka sama-sama taberkumpul untuk tanikmati saboh niat geutanyoe untuk taproklamirkan kembali Aceh merdeka. Seulaweuet meuiréng ngon saleuem, saban sari geutanyoe peuék lam leumong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia Paduka Wali Nanggroe, Teungku Chik Muhammad Hasan di Tiro. Yang mulia Teungku Doktor Husaini Hasan. Yang lôn tuan hormati kepada Teungku Imum, yang lôn tuan hormati kepada seluruh jajaran Aceh Merdeka, dan yang lôn tuan peumulia lom kepada seluruh hadirin nyang ka trok neulangkah keunoe bak teumpat nyoe. Baiklah, geutanyoe tamong laju dalam acara protokoler milad 4 Desember, State of Aceh Sumatra. Uroe peuingat keumeurdekaan neugara Aceh nyang keu-49 thon, 4 Desember 2025, deungon pembukaan phon pembacaan ayat suci Al-Qur'anul Karim.